Россияның пасха-пасха пулуңнарынаң килген аалҷыларны Асхыс чирінде Ӱ тағда удурлааннар. Андағ аарластығ ӱлӱс Катанов аалдағы школаның ӱгретчілеріне тӱскен. Сибирьде чуртапчатхан чоннарның тіл паза культура сурығларынаң айғасчатхан істенҷігҷілерні хакас кибірінең удурлааннар. Анаң полған на кізі ӧӧркі чайааннардаң хазых чуртас паза ниик чол сурынып, аймах ӧңніг чаламалар палған. Конференцияның тоғызында кӧрілген мастер-класстар Ӱ тағдох пасталған тіп чоохтирға чарир. Анаң андар чол Катанов аалдағы школазар салылған. Анда Асхыс аймаандағы школалар читі иб турғысханнар. Полғанында ла хайдағ даа кибір кӧзіділген. Пастағызында аалҷыларны хайди аарлап улуғлапчатханын кӧзіділген. Ікінҷізінде пай стол салылған, анда ас-тамахтың аймағы турғызылған. Оларны прайзын на амзап чіп кӧрерге чарир полған. Кемеровтағы хазна университедінің аспиранты Го Лихун асхыстағыларның піди удурлаанына тың чӧпсінче. Конференцияда аралазып, уғаа кӧп чапсых ниме піліп алғанына паза кӧп кізінең танызып, чоохтазып алғанына тың ӧрінче. Чыылығда тіл паза культура сурығларына теелчеткен 130-ча искіріг иділген. Уғаа мағат тіл алызығ, сағыс алызығ полған, ол иң улуғ, иң мағат ниме полча. Аның ӱчӱн конференциялар иртірілчелер. Ниме, кинделерні хығырар парарға оңдай пар. А мындағ чоох алызығ, ол вот уғаа мағат. Пу конференция 2005 чылда тӧстелген. Россия синінде тізең ікінҷі чылы иртірілче. Пос чирінде чилегеліг чоннар саны 100 азыра. Оларның тіллерін паза культураларын хайраллир сурығлар тиксі хазна синінде пӧгілерге кирек. Хакас Республикада хакас тілін тилідер аймах программалар тоғынча. Аның статузы законда пазыл парған. Ол олған садтарында, школаларда, университетте ӱгренілче, аймах проекттерге ахча кӧріл парған. Республика бюджетіне хоза конкурс федеральный агентствоның, ниме, сығарылча. Ол конкурста чахсы, ниме, проекттер полза, андар хоза ахча кирілче. 17 чылда заявка пирілген полған, 2018 чылда 9 миллион андар кирілген. Конференция араласчылары ол кӱнде ідӧк Калинин аалдағы школаның хакас тілінің музейінде аалҷы полғаннар. Анаң андар олар Хуртуях тас музейзер чол тутханнар. Чыылығ салтарын идіп, тегілек стол иртірілген.